Rohingya Vision News. Aijja 7 tarík Septembor 2014, roibaror hóbor. Añí Ansari, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya Vision News ottú Rohingya hóboror surkí. Thailand Immigration Centre ot bon asé dé gura fuain ókkol andárgua zindigi 2 bosóror babote hóboror ijlas. Bangladece Rohingya ókkolore Bormat wafes de faradde yíanot foida óiye eteraz. Hóboror kúlasa. Ei macór 2 tarík mongolbare Thailandor rajdán Bangkokot asé dé Foreign Correspondent Club of Thailand or holot insani hókor uore nozor raké dé daiye hóboror ijlas uggúa goijjé. Ijlas íbar mazé Thailandot asé dé Burmese Rohingya Association or President U Maung Kyaw Nu, morkozi member jonab Abdul Mabud, jonab Yunus Guramiya de jonab Muhammad Salim házir óiye. Immigration Center hoóde iín Sahara tuaito decót góli aiccé dé gura fuain ókkolor zaga no hoi insani hókor elannama ziyán háit 7 sofa asé dé yíanor mazé leikké. Ziyánot Thailande Immigration Center ot bon gorí raikké dé gura fuain ókkolor uore ki sulluk goijjé dé iín sehétor hótara, guzarar, torokkir hótarar babote tofsilor sáte zikir goijjé. Thailandor hókumotor torfótti gura fuain ókkolore bon gorí rakón nosá hoi insani hókor daiye zahér goijjé. Ijlasot hodún ahám hasti ókkol házir accíl, ziíne sual juabot cámil óiye. Ar HRW, Fortify Rights, UNHCR, bidecór embassy ókkol, nomainda ókkol, NGO ókkol edde midiyar dai ókkol házir ói ijlasor tokrirore towajjo diyé. Bormar mazé hás gorí Arkanor Rohingya ókkolor uore duizon fua rakíbar dostur banaiyé dé yíanolla duizonor uore fuain óiye dé iín ókkol kanunor hátat no gole, ziínor zoriya decór honó sabut sára fuain bori giyé goi. Thailandot but loi Sahara tuaito foóñiccé dé ere bicí icca fuain sabut sára asé, ze fuainún nizor decót honó decóittar hók nosib no. Bicí bák fuaindor zindegi gollot hát Adam Códoror ere fori hótom ói giyé buli Brett or torfótti sual tuillé. Bicí icca fuaindore Musolman NGO ókkolor duara Islami talim, adob, bidda, Rohingya solafira edde fucák ókkol findai talim cíka zar, fuain ókkol gollot rastat loi falana no fan hás kéyal gora zar, ar muzahabi NGO ókkolor nise no rakí UNHCR or nozoror muúntu dec bidecór niyom mozin azadi edde fuain ínor maa baf bái boin loi armotta mili fare fán kucíc gora zar buli yó hoiyé. Rohingya fuain ín bon gorí no rakí azadir sáte rakón bicí zoruri buli hoi mocuwara diya giyé. Ar insani hókor daiyor duara decóitta somajottí gura fuain ókkolor hókore kodor goríbar babote edde hás gorí ze woktot Thailandor hókumotor nise asé Rohingya fuain ókkol bidda edde azadi fonsá hoi Brett or torfótti sual goijjé. Ar UNHCR edde dec bidecór NGO ókkol Adam Códoror kobzat asé dé manúic ókkolore uddár gorí loibálla edde Adam Códoror hárkot ókkol bon goríbálla karwai gorón sá, ziyánor zoriya Rohingya Sahara tuaiya ókkol dec bidecór niyomore kodor gorít fare hoi Brett or President U Maung Kyaw Nu ye zedún sual ókkol ar muckil ókkol pec goijjé, ínor babote HRW r torfótti Miss Elias e mozbutir sáte juab diyé. Sinta ókkolor bóra dóror hálot bóri zargói dé ei woktot Bangladece 2000or uore Rohingya ókkolore Bormat wafes de faraibálla elan goijjé dé yíanot bicí eteraz ókkol foida óiye. Bangladecor doinor háñri Koksbazaror elaka kemp ókkolot asé dé Rohingya ókkolottí 2015 zon Bormat wafes dibálla Borma edde Bangladec razi óiye buli Bangladecor bidec wazarattí sekretari Cahidul Hoke hoiyé, ziín 2005 ollóti Bormaye Bormar decóitta hoi mani loiyé. Arkanot asé dé nosoli koum Rohingya ókkol bout bosór age lóti sétat edde koum forokor cikar óiye. Fuañti fuañti Bormar kanunor nozorot raijjo sáraiyó óiye. Ar Bormar tarik mozin bidecótti góli aiccé dé Bangali hoi nizor decót nosoli koum ói aiccíl dé wujudore inkar gorír. Bangladeci yó Bangladecór elakattí Rohingya ókkolóre wafes de farai der. Bormár mazé hás gorí Arkanot hodún ektorfiya fosone nosol hótom karwai gorí baade 1,40,000 lóti Rohingyare ek kinare alok kemot raikké, ziín aijjó kemot mazé asé. Wafes de farai dedde Rohingya forbaci ókkolóre bola zuri de faradde endilla no fán ar dec bidecór niyom mozin hifazot edde izzotor sáte ofán UNHCR e acá gorér buli Cadumane hoiyé. Arkanor perecani edde ocánti ói hálot kabur mazé nái de e woktot aró Rohingya hodún wafes de faran bicí hótara sabit óibar andacá asé. Rohingya ókkol wafes zaibálla toiyar asé, lekin foilla dilla ar matta zulum toziya loi Borma eri dibar hálotor samna gorá foribó de yíanor perecani asé buli Noyafarar kemottí 26 bosóijja Muhammod Zubaire hoiyé. Ar ehón zodi wafes zaibar intezam loi zaile hifazotor zimma hone loibo hoi sualo goijjé. Rohingya ókkol Bormat wafes zaibar mazé hifazot edde cántir mahól toiyar gorí dibálla Bangladecór hókumot edde dec bidecór samacore apilo goijjé. 1992 ottí 2005 or mazé 2 lak Rohingyare Bormat wafes goijjé, lekin inti cótkara 77 zonore wafes zaibálla bola zuri mojbur gorá giyé. Ítarar hifazot edde dhoror mamlalla wafes zaibar toiyar no accíl buli Islame boyan goijjé. Etolla Bangladecótti Rohingya ókkol wafes donot hótara asé buli nozor rakóiya ókkole boyan goijjé de yían IRIN ottí zikir goijjé.